Until the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! 俺はヒーローじゃない。呪術師なんだ。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。自分の良心に従って人を助ける。性別に知らずに恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかで堂々と生きてる。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Slain an enemy! 払えたか。 Has been slain. Gather up the turtle! Request backup. だな。何秒気を失ってた。 Ally has been slain. An enemy has been slain. よくやった。辛酸、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。 Battle spell in cooldown. Slain an enemy. 全部払えたか。俺は強くなるんだ。 Turtle! そのためなら何だって。払えたか。 The enemy has slain the request back. Okay. Initiate retreat. 後悔、自辱、人間の負の感情が呪いの源になる。 Free. 全部払えたか。不平等な現実のみが平等に与えられている。 Initiate retreat. Okay. 俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかで堂々と生きている。 Slain. Kill. 全部払えたか。悪人が嫌いな形みてえな想像力と感受性、一丁前に息をしやがる。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。全部払えたか。なって人を助ける。 Attack the turtle. 王法は論じてばかり。悪人は法の下で初めて裁かれる。やってやる。 Has been slain. Request backup. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力とか一丁前に息をしやがる。自分の良心に従って人を助ける。 An ally has slain 俺の the 性 turtle. 別も知らず、恵みなんて名前を付け、ここまでだな。何秒気を失ってた。 Ally has been slain. An enemy has been slain. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 An enemy has been slain. Ally has been slain. Your team destroyed. Shut down. 俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。 Understood. 悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。審査、後悔、慈悲、人間の負の感情が呪いの源になる。までかな。 Thank you. Battle spell in cooldown. Let's try again. Launch attack. Okay. Attack the Lord. 何秒気を失ってた。 Gather up the Lord. An enemy has our turret has been destroyed. An ally has slain Lord. 自分の良心 Enemy. Enemy has been slain. Your team destroyed the turret. Has been slain. 俺の性別も知らず、恵みなんて名前を付けた父親は、今もどこかでのうのうと生きている。 Destroy the turret. Launch attack. 失ってた。自分の良心に従って人を助ける。別も知らず恵みなんて名前を付けた父親、今もどこかでのうのうと生きている。